Россияса стрӧитчӧм да коммунальнӧй овмӧс министр Ирек Файзуллин вылӧ донъяліс республикаын нацпроектъяс олӧмӧ пӧртӧм. «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» уджтас подулын Комиын лӧсьӧдӧма 100 сайӧ ин. Тайӧ программаӧ мӧвпалӧны пӧртны юркарса набережнӧй. Большей частью мы нацелены на реализацию в будущем общественных пространств. Мы сегодня посмотрели набережную реки, которая требует, в общем-то, немалых средств для того, чтобы получить изюминку для столицы Республики Коми. И совместно в этом направлении будем работать. Значит, сегодня два проекта у вас являются победителями. Это Ухта и Сосногорск на следующий год будет реализовывать проект. Но с учетом тех изменений, которые мы внесли в правила этого конкурса, Сыктывкар тоже может податься, значит, в этот конкурс. И я считаю, что вот ваша набережная, наверное, ее, значит, надо прорабатывать и вместе с нами в этой части проработать. Таво республикаын стрӧитісны 180 сюрс метра мында оланін. Унджыкыс ас керкаяс. А сӧстӧм ва уджтас подулын выльмӧдӧны Ухтаын ва сӧстӧммӧдан объектъяс. Мы видим хорошие результаты по 23-му году. За 11 месяцев построено больше жилья, чем в прошлом году, и введено в эксплуатацию. Практически там и по ИЖС, и по многоквартирному жилью, то есть республика планы выполняет. Мы видим, что увеличилось количество ипотечных кредитов на территории республики. Практически на 51% больше, чем предыдущий период. Льготная ипотека действует у нас, коллеги, до июля следующего года. Чина морт вылӧ донъяліс и киссьӧм оланінысь йӧзӧс вуджӧдӧм. Республикаын ыджыд удж вӧчӧ и капитальнӧй ремонт серти. Здесь мы тоже с вами вместе идем с опережением, и уже 6,3 тысячи человек переселено на текущий период. Это фактически 179% от плана. Значит, и я надеюсь, что мы 24-м годом эту программу, которая до 1 января 17-го, значит, мы ее завершим. Поэтому здесь, конечно, задача такая совместная стоит. Большой объем капитального ремонта проведен в регионе. 271 многоквартирный дом, в которых 34 тысячи человек проживает. Это тоже действительно, значит, модернизация. Торйӧн министр аттьӧаліс юралысьӧс Ровеньки карлы отсӧгысь. Республикаӧ дзоньталӧ сэні 32 объект. Тайӧ социальнӧй да коммунальнӧй стрӧйбаяс, олан керкаяс. Юралысь пасйис, бюджетын став сьӧкыдлунъяс вылӧ видзӧдтӧг правительство пӧртӧ олӧмӧ став кӧсйысьӧмъяс. Активно проектируем и строим детские сады, школы, больницы, амбулатории, фельдшерско-акушерские пункты, другие социально важные объекты. Ну вот для примера, только в конце года мы сразу сдаем три больших физкультурно-оздоровительных комплекса в селе Объячево, в городе Ухта, в поселке Троицкий-Печорский. Новый, тоже не менее долгожданный лечебный корпус в селе Усть-Цильма, многофункциональный социокультурный центр в селе Пажга Сыктывдинского района, тоже с историей. Изначально стройка началась аж в 17-м году. Ну вот, слава богу, сейчас заканчиваем. Республика аслыс нога венӧ юалӧм, мый йитчӧма медикъяслӧн тырмытӧмкӧд. Стрӧитӧ налы керкаяс. Татшӧм оланінӧ пыр жӧ позьӧ овмӧдчыны. Эм дзик ставыс: и техника, и эмбур. Локтан воын кыпӧдасны нӧшта 30 татшӧм керка. Но эм юалӧмъяс, мый республика ас вынъясӧн венны оз на вермы. Мной были направлены обращения на президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина по отдельным вопросам поддержки. Это реконструкция здания Республиканского академического театра оперы и балета, а также реконструкция системы водоснабжения в городах Инта и города Воркута, где, в общем, существующий водовод 70-х годов прошлого столетия на поверхности. Причем самое сложное это в том, что это несколько уровней подъема, перекачки. Медъёсь юалӧм — войвылысь йӧзӧс вуджӧдӧм. Черӧдын 17 сюрс семья. А таво сертификатъяс босьтісны сӧмын 129 семья. Тайӧ юалӧмсӧ юралысь кыпӧдліс президенткӧд паныдласьлігӧн. И ӧні федерация видлалӧ содтӧд позянлунъяс войвылысь вуджӧдӧм программа улӧ.